focus on the values that unite us. We'll always seek consensus among different parties in our government. We have promised that we will prioritize fighting crime and bringing stability to this province. In fact, yesterday, I received very sad news at night. Kufungiswe inkulu baphathiswa kumaphondo hlukeneyo kuquka nephondo eKwaZulu-Natal nalapho kufungiswe uThami Ntuli we-IFP. Ichithile ikhabhinethi yayo yamalungu amathandathu inkulumbuso kaSirayeli uBenjamin Netanyahu. Botani Mzikantu namhlanje livunyiwe idingama wethu siniphakela indaba ngolwimi lwakho lwenkobe singaphosanga maseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Ifungiswe ngokusemthethweni inkulu baphathiswa entsha yephondo eKwaZulu-Natal umnumzana Arthur Thamsanqa Thami Ntuli eMgungundlovu kumbindwe ephondo eKwaZulu-Natal. Emva kokufungiswa kwakhe umnumzana Ntuli ubhengeze ishwangusha lokudutyulwa kwabasetyhini abali-11 ebebehamba ngemoto eMnambithi phezolo. Abathandathu kubo basweleke kwindawo yexhwayelo. Intatheli yethu uVusi Khumalo ulandela le ngxelo. Yaza amehla amaningi abebheke ethenjo KwaZulu-Natal siyazi ukuthi njengamanje umnumzana uThami Ntuli onguhlalo ke we-IFP esifundazweni KwaZulu-Natal uyena osegcotshwe ngokusemthethweni njengondunankulu omusha wesifundazwe KwaZulu-Natal. Siyazi ke ukuthi bekukhona ke ama-agreements ivumelwane bezikhona ngaphambilini ze-Government of Provincial Unity la KwaZulu-Natal ehlanganisa yona i-IFP, NCDA kanjalo ne-NFP nehlalo esisodwa. Undunankulu ke omusha usegcotshiwe ngemuva ukuthi usegcotshiwe ubese ke balaka abantu ukuthi bone kahle hle bazoqhakambisa bazoqinisekisa ukuthi i-cabinet la KwaZulu-Natal liyasebenza kakhulukazi lisebenzela abantu into okuyiyona bazophophela ekutheni bayiqhamise kule 7th administration yesifundazwe KwaZulu-Natal bazoqinisekisa ukuthi bahlinzeka ngezidingo kubantu idingo kakhulukazi efana amanzi ugesi kanjalo nokulwa nobupha nokulwa futhi kanjalo nobugebengu kanjalo futhi ke nenkohlakalo kakhulukazi khona kuhulumeni. Abantu kade bejahe okuningi ukuthola ukuthi obani kahle hle amalungu amasha eshamthetho KwaZulu-Natal azongena kulezi ikhundla aphathe njengo MEC abaphathi beminyango ehlukahlukene. Ukubheka nje kokuqala udonse la umnumzana we-economic development kuzoba ke uMusa Zondi bese kuthi ke futhi wa health noma ezempilo uphathwe uNomagugu Simelane obuyayo ke njengomphathi waka health bese kuzothi ke akhokta okubuso kubambisana kube ureferent uLasizwe Buthelizwe IFP kube ke Art and Culture kube umuntu omuhle Khawulozo ovela lapha eqenjeni iIFP bese kuthi ke la ezemfundo KwaZulu-Natal sizophathwa kumphathiswa omusha lana sibalala umnumzana uSipho Hlomuko oqhamuka eminyangweni oqhamuka kwe-ANC bese kuthi ke eze transport kanjalo ne-human settlement kuzoba ke uSiboniso Duma naye obuyayo ngaphambilini obekade ephethe umnyango we-economic development bese kuzobathi ke eze imali kuzoba Francois Rogers omele lapha neqembu EDA bese kuthi ke public works and infrastructure kubo Martin Meyer okuyena uqhamuka eqenjini EDA bese kuthi ke i-social development kuba ke uMbali Shinga oqhamuka lapha eqenjini iNFP kuyilona ke belinihlalo esisodwa kule shamthetho lapha KwaZulu-Natal. So nje abantu abaningi kade bejahe kabanzi ukubheka ukuthi obani abazophatha le minyango le ekhona lapha KwaZulu-Natal. So iyona minyango ke le ekhona njengamanje njoba seqediwe nje kusanda kuphuthulwa njengamanje ukuthi ku-announce iminyango emisha izophathwa lamaqembu ngokwahlukana ngokwembandela ke nangosivumelwane se-Government of Provincial Unity lapha esifundazweni iKwaZulu-Natal. Kwelinye icala umnumzana Mandla Ndlovu inkulu baphathiswa kwiphondo laseMpumalanga naye ufungisiwe ngalentsasa wabhengeza nesigqeba solawulo lwekhabhinethi yakhe. uNdlovu nongena kwizihlangu zikaRifilwe Mthweni Tsipane uthembise ukuzisa ucwangco kweliphondo aphucule nokuziswa kwenkonzo ezingundoqo. Government in accordance with chapter 6 of the Constitution of South Africa Section 132, read with 133,
The Premier shall appoint not fewer than 5 and not more than 10 members of the Executive Council and assign them responsibilities. Eliphondo laseMpumalanga linabaphathiswa abathandathu abatsha kumasebe ohlukeneyo naquka elezemfundo, elezempilo kunye nenhlalakahle yoluntu. I said health, Sasekani Janet Manzini. Education, I said is Keithin Dlamini. Public Works, Roads and Transport, Mr. Tulasizwe, Simon Tom. Social Development, Ms. Brenda Ketiwe Meki. Honorable members, congratulations on your new responsibilities. Ngabaphathiswa bane abasahleli kwizikhundla ibebekuzo kurhulumente wololo lesithandathu nanjengoko eli lingena kurhulumente wololo lesixhenxe kwindaba ze-SABC ndinguhlela Mqhuqho. So help me God. Ingcali yezemipu ixelele inkundla yenqila yaseMonti kuba alikabikho isolotya kumthetho olawulo lwemipu ochaza ukuba kukho semthethweni ukudlulisela umpu kumntu ongenayo ilayisensi yawo. uMartin Hood ubizwe ligqwetha labamangalelwa ukuba anike ubungqina kwityala ngakwinkokheli ye-EFF uJulius Malema nomlindi wakhe uAdrian Snyman. uMalema noSnyman sijabulene netyala lokudubula esidlangalaleni ngethuba umbutho we-EFF ubhiyozela ugqiba iminyaka emihlanu wasekwayo kwibala esisadukashe eMdantsane ngo-2018. Ingcali ngemikhono ekathu uMartin Hood uxelele inkundla ukuba yinto eqhelekileyo ukugqithiswa kompu kumntu ongenalayisenisi ngakumbi xa ephantsi kweliso. Ukwathi ngokwamava wakhe kunzima kwahlula umpho kwenyani kusingampu sele ehlanganise 20 weminyaka kweli candelo kwaye wayeyinxalenye yegqiza elaxhonkxa imithetho engolawulo lwemipu kulindleke kuqhube ukuphekwa kwakhe ngemibuzo. Umbutho wenkokheli zomthonyama weli Contralesa uthi siyafuneka isicwangciso esimandla sokuthintela ukupheliswa kwamabhomu eMzantsi Afrika. Esisicwangciso siyinxalenye yamanyathelo afuneka ngokungxamisekileyo ukuphelisa ukubhubha nokwenzekala ukuhambiselana nesiko lolwaluko. Usosiba jikelele weContralesa uZolani Mkiva uthi amabhomu omgunyathi kufuneka aqatshelwe kwaye avalwe. Those who are engineering the bogus initiation schools are actually operating like human traffickers. In that context, this is organized crime. There's no question about it. I made a point yesterday that as we were preparing for the last 3 to 4 months for this initiation season, it dawns to us that these criminals also take time to plan as we plan. So in other words, it is definitely organized crime by people who understand the nuances of what gets done when we prepare. So they do the same, but their intention is full of maleficence to the extent that they want to use this tradition in order to make a lot of money. Kwalapha ezindabeni lubonelelwe ngendlu usapho lwabalishumi olukhokhelwa ngumntwana nabathathu kubo abaphila nokhubazeko. Sinamkele kwakhona kwindaba zejelo le-SABC1 uyakwazi ukubukela izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo ukanti kwinqaku lokuqala sithe ifungiswe ngokusemthethweni inkulu baphathiswa entsha yephondo eKwaZulu-Natal umnumzana Arthur Thamsanqa Thamintuli eMgungundlovu kumbindi wephondo eKwaZulu-Natal. Emva kokufungiswa kwakhe umnumzana Ntuli ubhengeze ishwangusha lokudutyulwa kwabasetyhini abali-11 ebebehamba ngemoto eMnambithi phezolo. Abathandathu kubo basweleke kwindawo yexhwayelo. Usapho lwabalishumi olukhokelwa ngumntwana nabathathu kubo abaphila nokhubazeko lizuze ukungundoqo nanjengoko isebe lezokuzinziswa koluntu eMpuma Koloni lubathe jize ngendlu oyena umdala kubo kwiminyaka engama-30 yaye uswele ingqesho ukanti bonke baxhomekeke kwizibonelelo zikarhulumente.
ithemba livuselelekile kusapho lakwaManxila abathathu babona njengoko belishumi kwelikhaya baphila nokhubazeko ngengoko ukuhlala kwabo endlwini yodaka bekubabeka kwimeko emaxongo kanobomi. Olusapho lukwilali yasekhulile lwaswelekelwa ngabazali xa kungoku bangqina inguqu yokuxhamla indlu empilweni yabo. Siyabulela kwi-ANC ndakubulela lento esenzele yona sawuhlala sizokonwaba kule nto sihlale kwa sizokumusha cayiba uzobazi into esizazenza apha kule nto siza konwaba sohlala sivota sixhasa i-ANC ngexesha besixhasa kangaka. Siyabulela ngamuceba kakhulu. Ilali yasekhulile yenye yenhlaninge yelali ezachaphazeleka kwintlekele kwiminyaka emibini edlulileyo kwiindawo ezimayela nomasipala wasekuhlaleni waseRaymond Mhlaba. Umbono mxesibe wabantu bashiyeka bethe nkamalala kukumokamokana nombhodamo wokuphulukana namakhaya. Siyavuya ke kakhulu nathi singumasipala waseRaymond Mhlaba ngento esiyenzelwe lisebe ukuba likhathalele kakhulu abantu bethu, likhathalele kakhulu abantwana nabo babone into yoba iyouth yaseMzantsi Afrika ikhathalelwe kwaye le nyanga kaJuni, iJune 16 nayo sihoyile ngokuthi sinikezele izinto kubo. Kananjalo ezinye iintsapho ezine zizuzile kweliphulo lonikezelo ngezindlu kummandla wase-Amathole noquke ilali ezingama-23 kumasipala wase-Raymond Mhlaba. Eliphulo lungenelelo lesebe lozinziso loluntu ukunceda iinkedama neentsapho ezitsala nzima emva kwentlekele eyaqoqisayo. Ukanti ke ukuza kuthi kangoku zingama-277 izindlu ezisele zigqityiwe leliphulo. Ichithile ikhabhinethi yakhe yamalungu amathandathu emfazwe inkulumbuso kaIsrael uBenjamin Netanyahu elinyathelo belindeleke emva kokushiya kukasopolitiki noyisakuba ngumphathiswa wezokhuselo uBenny Gantz. Ithwa kwekhabhinethi yemfazwe inkulumbuso uNetanyahu kulindeleke kuba abambe uthethathethwano malunga nemfazwe yaseGaza eqhubekayo neqela elincinci labaphathiswa. Elinyathelo libhengezwe njengoko umthunywa okhethekileyo waseMelika uAmos Hochstein ebetyelele eYerusalem njengenxalenye yeenzame zezozakuzo zamazwe ngamazwe zokuthomalalisa imeko kumda osemantla wakwaSirayeli neLebanon apho imingcipheko yongquzulwano olubanzi neHezbollah yenza ukuba kwande imfazwe eGaza kuwo wonke ummandla. Questions regarding Amos Hochstein, the proposals should be put to the White House. Amos Hochstein is, of course, President Biden's and the White House's envoy. Look, we want this to be resolved either diplomatically or militarily. The current state of affairs is not a sustainable reality. 5,000 rockets raining down on our north, making the north uninhabitable. This is not a sustainable reality. Fundo zamazwe ngamazwe ezikwinqanaba eliphezulu kwisikolo iJohns Hopkins uyanaba. Gantz was a moderate voice in the cabinet, the interwar cabinet that Netanyahu was leading, and with him gone, it sort of tugs all the decisions to the right and to the more extreme. The second problem is that Netanyahu, with the success of the hostage rescue, is more likely to dig in and to say, it's better to shoot now and negotiate later. Let's follow my lead rather than Gantz's. The third problem is, look, there's very little trust between government officials from the United States and Netanyahu. And as Secretary of State Kissinger said many years ago, trust is the currency of diplomacy. Umlawuli waseQatar ubonise ukuba uyaqhubeka nokusebenza ekuvaleni izikhewu. We've been struggling with for a very long time is how to ensure that we bridge the gap between those two fundamental differences between what Hamas wants as a permanent ceasefire and what Israel wants as a hostage release and maybe a plan to continue the war. I think what we have achieved in this structure is the best way
to bridge those gaps and to bridge both tracks. Umbono ovakaliswe nalilizwe laseMelika. We continue to push on an urgent basis with our partners, with Qatar, with Egypt, to try to close this deal, because we know it's in the interests of Israelis, Palestinians, the region, indeed, the entire world. And we all agree that the deal has to be grounded in the principles of the ceasefire proposal that the entire international community supports. Kwaye ngelixa inzame zokufumana indlela yoxolo eGaza ziqhubeka, kukhona isigrogriso sokuvula umda wakwaSirayeli neLebanon namagosa ezizwe ezimanyeneyo, apho amagosa elumkisa ngongquzulwano olungenzeka kumbindi mpuma. Ukanti ke ngoku njengesiqhelo ngelixesha sinayo intatheli yethu ezobuchwepheshe uSandile Hlangani esiza kumngcambazisa ngezamaqonga onxibelelwano. Sandile, siyakwamkela. Ingaba yeyiphi imiba etrendayo? Eyona nto ihamba phambili ke namhlanje siyibonileyo into ekuthiwa yi-phishing. Le nto kuthiwa yi-phishing into efana nomnatha ejulwayo xa kulotywayo elwandle okanye emadameni. I-email ke ngexesha lanamhlanje le email lena ithunyelwa ngaba bantu sibabiza ngoba zi-cyber criminals. Ubungozi bayo ke kukuba xa bayithumele le email, once uklike le email ibhalwe phishing, iya kukuthatha loo nto leyo ikufake kuwebsite yaba bantu. Injongo yaba bantu ke kukuba bakuthathele imali ne-information yakho equka amagama, i-surname kwakunye nezinye iinkcukacha ezifana ne-cellphone. Into abantu bamayitrende ke kweli ixesha okanye kweli lixa kukuba sizawukhumbula ukuthi i-tax season kaSARS iqalile, bafuna le mali ke. Once uyiklike le email baza kuthathela yonke imali yakho. Ubungozi nto bendiyitsho ke kukuba abafumaneka aba bantu ngoba isenokwenzeka baseLondon okanye baseAngola. Into ebangela uba mayibe nzima ukuba mabafumaneke kukuba kukho le nto ngesilungu kuba kuyibizwa ngokuba yi-jurisdiction okanye ngokomthetho. Urhulumente waseSouth Africa akakwazi ubamba umntu oseNamibia okanye kwelinye ilizwe elikude. Kukho imiqathango efuneka ilandelwe. Yile nto ibangela uba makube nzima ke. Bayenza ke lento ide ibonakale ingathi yi-email enobunyani ngoba phaa ekugqibeleni uzuqaphele into ethi izaba no@gov.za ukubonisa ukuba yenene nangenyaniso iyiyo le email. Uze ke ungalinge uyiklike nayiphi na i-email ekleyima ukuthi ivela eSARS. uSARS ebesikhuphile isiqinisekiso sokokuba uzawukwenza le nto kuthiwa yi-auto assess, especially for abantu. Ngamanye amagama ithetha ukuthi akuzubakho sidingo sokokuba wena uaplayele i-tax. Okwesibini ke enye into ebalulekileyo besiyibonile kukuba i-MK Party sizawuqaphela okokuba okanye sawukhumbula ukuba uMnumzana uZuma beadressa abantu ke especially ku-TikTok bayalwa bathi ubaphoxile umongameli wabo uZuma. Kutheni le nto angafuni uthumela amalungu wabo epalamente? Ngamanye amagama ke abantu abaninzi bathi bawaste nje iivoti zabo le nto athi ke uMnumzana uZuma mabangayi epalamente. Kwiividiyo zona zeziphi iividiyo ezitrendayo? Iividiyo ezitrendayo ikwazizo ke ezi ze-MK Party kuba abantu abaninzi ke bazikhupha kwi-TikTok, bazithatha abanye bazibuyisele kuTwitter, apho ke abantu ndithi bakhala ngoMnumzana uZuma ukuthi ubaphoxile kakhulu. Kutheni le nto angawathatha amalungu wakhe awasepalamente ukwenzela okokuba noko ilizwi labo lizovakala epalamente. Okokugqibela ke ezinye iividiyo abantu abazikhupha kakhulu especially kuTwitter ziividiyo zikamongameli besithi ke bamnqwenelela impumelelo xa ezawubekwa ngokusesikweni. Simambe ngazibini kweSandile. Camakho. Sisonga njalo nto zakuthe zasemini nje, ukanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa de kube lilixa lizayo kamnandi.